nzuonx nor, fei gueix zornc naaiv zinh bieqc o, win nor, mv baac weic wuov naaiv wuov baeqc nyei nzuonx lorqc, guv lorqc forng aqv dangh wuov mienh oc, corng oc. Luoqc baac luoqc horpc dunh yunh fuqv lorqc, fouv lorqc caaix dongh ei lorqc gapv dunh nor, yunh nor. Cietv baac cietv fingx aqv, baac dauh nyei ziux lorqc, njang fingx njang song lorqc, ziux buonc nor, sienx nor. Betv baac weic betv gorqv naaiv tin jien nyei ceix lorqc, tin naaiv jien ceix fuqv oc, maiv zuangx liuc oc, fun nor. Juov baac weic juov ndongc aqv, benx fuqv guei lorqc, juov naaiv ndongc maanc doic oc, duqv njiec nor, youc. Ziepc baac cong-mengh liemh ni nzuonx lorqc, zeiz naaiv fun doic doic lorqc, cuotv cong oc, mengh oc. 11 baac weic zaangc yunh jiepc zangv nyei gunv lorqc, iu naaiv fun iu faqv lorqc, wetv maengc dangh oc, saeng oc. 12 baac weic 12 fingx iu nyieh naaiv zeiz kuaaiv dorv nyei nzuonx lorqc, namh nyouv ziangh sorng nqoi kuv oc, kuaaiv. Ih zanc mbuo mienh muoz yietc zungv mienh duqv liuz butv zoih oc. Se gorngv mbuo mv duqv nor, da'nyuoz jangx jiez zoih oc. Naaiv hnyouv da'nyuoz youz aac. Nyanc liuz zoux naaiv yaac ziouc. Hoc nyanc liuz zoux nyungc yaac ziouc oc. Ok. Bun naaiv, bun naaiv. Nyanc liuz zoux hnyouv aac, bun ninh ziangh horngh aqv. Ok, mbuo haiz liuz aqv oc, mbuo duqv hnangv nor aqv dangh. Da'nyuoz meix dorc bun nyaanh, saeng-gueix domh nauz bun ndoih. Da'nyuoz Paan Nduqv Youz bun da'nyuoz houc, Yunh Seng Sa'bueiv da'nyuoz bun dorngh, nyanc liuz ziangh horngh. Ok. Mbuo naaiv mbuo maaih m'jangc dorn caux m'sieqv dorn oix zungv a'hneiv dingc aqv liuz. M'sieqv dorn mbuo bieqc taux ndaangc daaih, mbuo bun m'sieqv dorn ndaangc oc. M'sieqv dorn mbuo zungv jienv en maaih mbuo ndaangc oc. Liuz m'jangc dorn mbuo dangh nqa'haav liuz nor, wuov hlo faix bieqc zungv daaih, nduov bieqc jienv taux oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Baengh orn fin-saeng aqv. Naaiv se mv baac muonz yaac maaih biangh caux jienv nyei, domh gitv domh leic. Ziex siang-hnyangx baengh orn. Mienh nyei maengc mv baac duqv norm biangh caux jienv, baac domh gitv domh leic. Yie naaiv siang-hnyangx baengh orn. Nduov, domh gitv domh leic diuc diuc baengh orn oc. Diuc diuc baengh orn, ziex siang-hnyangx. Diuc diuc baengh orn, maaih baengh orn, guei doqc sou duqv zinh nzaangc haic. Bun meih nduov, yie naaiv mingh baengh orn, duqv dorc zinh yaac duqv diuc diuc baengh orn. Baengh orn ziex siang-hnyangx liuz, baengh orn oc. Ziouc douz buang gitv yaac duqv baengh orn, doqc sou yaac haih ziex siang-hnyangx. Happy New Year, okay? Baengh orn. Happy New Year. Yie ganh zinh hnangv 31 wuov gauh laangc deix. Domh mienh baengh orn, siang-hnyangx, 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 dauh dauh maaih domh gitv domh leic baengh orn. Ziex siang-hnyangx, Happy New Year, baengh orn aqv. Mienh nzuonx hnamv hiuv duqv hiuv oc. Baengh orn, yietc zungv laengz zingh baengh orn, ziex siang-hnyangx.